Ya sekali agi baka selama kitai betemu baru ke sekali tu nampung cherita empari tempan besi lalu ke sekali tu kitai ka ninga ka ba tusun ti ke 92. Nyadi ba tusun ti ke 91 nyin tadi Dia kita udah ninga ka cherita tu dilengka ka ba senentang ranggau tu. Nyau gagit endar iya. Gagit sereta gaga endar iya laban nyau bisi nasit bisi tuah iya udah nemu pengaruh taring babi muntat. Iya nya taring babi ke endang sigi ulih iya empu kira seminggu ke udah deh. Nyu ukai semina ranggau aja mah ke gaga ati tang mega tak semua sida sebilik. Nya alai ketegal nya dia uyu lalu ngasuh bini iya ngaga rengka piring laban dia deka nyambut taring babi dua iti nya tadi ngena piring. Laban utai ke diguna endang mayuh nama nya tadi enda mayuh iga dia deh semua rengka piring nya pan lalu tembu disedia ke jawai enggau anak iya dua iku nya tadi. Nya alai kira iya niki mata panas dia dipar enggau ketuai lalu tesau ngasuh sida serumah iya ke bisi dia sama bela datai ngagai ruai sida iya magang. Laban sida iya bisi pengawa. Pia ku iya. Nya alai ninga nya tadi sida serumah pan nyau mega sampal semua ke bisi dia tadi datai magang. Semina siku dua iya ke bisi mindah ke bukai lebuh nya. Nyadi ninga menantu yu nyetap tesau ngasuh datai ngagai ruai iya dia deh sida sama tekenyit magang laban nadai siku sida iya ke nemu nama kebuah iya ke betesau nya tadi. Aaa udah nya tadi orang pan udah ga sampal datai nyengkaum bala sida kunchit aaa kemali sebilik. Empari seruai apai iya Bujang Renggan, sida Sumbu, sida Sintau, sida Kemarau, sida Dempi, Sam Lintang, Aki Labun enggau sida ke bukai sama bela bisi dia magang. Dia dijawai enggau anak iya pan lalu betanggung ke rengka piring ari bilik. Mensia mayuh sama nadai memunyi magang berunding nama utai ke deka piring ke sida uyu nya pia. Udah rengka piring nya abis dibantai ke magang nya baru ranggau lalu pansut ari bilik ngena ngepan iban sereta lalu nanggung siti tabak lalu ba tabak nya tak bisi utai peda sida iya tang. Enda entu da peda laban utai nya tadi ke diserayung ngena pua kumbu. Nyelai orang sama bekejengau megang ka meda nama utai ke dibai ranggau nya tadi ngena tabak nya. Aaa deh nya tadi dia ranggau pelalu ngengkah ke tabak nya. Semak rengka piring iya ke udah di sedia ke udah ditanggung dengkah dia tadi ba ruai sida empu. Udah nya tadi dia uju pan lalu bejaku madah ke sida sebilik ke nugong ke sida serumah pagi nya. Udah nya baru sida pan nyu nemu neh pengawa uyu enggau sida sebilik nya tadi iya ke nesau sida iya sampal datai kiya ke. Udah uyu tembu bejaku nya baru sida perlu ngari ke puak kumbu iya ke dikena sida iya nyerayung taring babi yen tadi. Peda kenu lebuh ke diayan ke pagi nya. Taring nya ukai semina muntat taring babi nya neh. Tang meh nya ngelung. Nyu lebih agi ngelung ari iya ke terubah da peda datai suba ku jerita weh. Ujung iya kedua dua taring nya tadi nyu deka betemu enggau pun iya. Eh. Nya murang sama bela ngenung magang orang meda utai nya tadi nyelai endar. Dunya uyu enggau sida sebilik pan sama ngenung mega meda utai nyata lain ari keterubah iya suba ne lebih agi lebuh iya ke engkah ke taring babi nya ba raga tanju sida ujung bilik din. Laban pagi nya deh lebuh ke dibai ari tanju tadi taring dua iti nya enda te bangat ngelung baka nya peda sida iya. Nya daripada sida nyu baka rangki eh. Tang taja pia uyu enggau anak iya rangau sama enda memunyi pia ga menantu iya dua iku nya tadi. Udah nya uyu lalu ngasuh kunchit kemali megai pun piring ditangkan ka Bujang Rengan Empari Dempi Melintang Kemarau enggau Aki Labun. Labun tu dipilih uyu laban iya tu meh orang ke pemadu tuai ba rumah sida dia. Lalu iya mega ukai orang bukai baru petunggal sekali enggau niang apai uyu. Tujuh iku sida ke miring nya tadi. Taja pan uyu ngasuh kunchit kemali megai piring pun iya madah kediri enda berani. Laban ari sida ke dasuh miring nya tadi, sida iya sigi nadai telaban ka bulu empari amat pa dia nya biak ari semua sida ke duduk dia. Nya alai Kunchit Kemali lalu ngasuh menantu iya empari megai pun piring ke sida nya tadi. Nya alai ninga nya sida bukai pa nyu setuju magang nih. Jai meh uchu pari. Megai pun piring kitai ti kami tu dingin tu lebih agi ari nuan. Aku tu amat tu suai ka kitai. Tang meh tak mina suai bulu bup an bulu pala penemu tu nadai. Pia ku Labun. Ti baka empari tu agi malik diri suba da. Lebuh iya ke nyadi aki tuai selumbung suba kurang lebih ila penuai seduai iya. Ngeli sama dua igi sigi ari baruh sigi ari atas. Jalai ninga sida ngasuh iya megai piring tadi empari pan enda ga memunyi nadai agi iya mantah jaku sida nya. Nyadi diatu kitai enda ibuh rindang. Ngenang pengawa sida ke miring ke taring babi muntat dua iti nya tadi laban pengawa nya enda lama dikereja ne. Udah tembu miring lalu dibiau udah piring dibiau pengawa sida iya pun lalu tembu nya alai kena nemu ke pengawa sida perlu ngirup mega udah nya semua utai ke bisi dayan ke sida uyu sebilik deruai dia. Au nyadi diatu kitai ngelengka ka pengawa bukai ke dikereja sida kunchit kemali serumah. Au enda berasai kenu peda bulan da langit pinyau ke majak besai sebesai. Sida uyu sebilik lalu pia mega sida kunchit kemali pan nyau sama bela kiruh ga. Nyendiaka pengawa ke ka nikah anak iya nasi enggau ranggau. Nya alai ku jerita da laban orang ke deka dikangau ngagai pengawa nya mayuh. Dia utai ke disedia ke enda tau enda chukup lebih agi pemakai. Semua rumah Iban ke semakai gawai enggau sida kunchit kemali bisi tujuh buah rumah panjai. Ditesau iya memegang. Nya alai ketegal nya bendar meh sida sebuat iya begiga sebelah dalam kampung begiga ke jelu babi ikan begiga ke upa macam-macam meh iya. Au lawa bukai ne tadi ngambi ke bisi ke lawa orang lebuh maya rami nya ila. Unya baka gawai besai da kunchit kemali tu tadi seduai uyu tu nikah anak seduai iya. Sida kunchit kemali serumah nyenda baka iya ke udah dulu suba laban sida iya nyau enda bedengki agi enda bebagi lebuh sida iya ngereja pengawa. Ti ke dulu suba huh kai kitai enda nemu neh ninga cherita tu ba pun. Lima pintu bala sida uyu ari sebilik sida ke ari ili deh. Kena betuai kuyu empu sigi enda sepemakai enda saum pengawa nya enggau sida Kunchit Kemali, ku jerita. Taja pan sida iya sama serumah. Tang udah ke ninga ajar Keling lalu ditambahka anak iya ke udah jadi enggau Empari, dia deh Kunchit Kemali lalu jauh bendar iya berubah. Nya alai lebuh iya ke nyendiaka diri nikah Ranggau enggau Nasi nya tadi dia sida iya nya tadi lalu nganggap pengawa nya pengawa sida begulai sekayu rumah. Ukai pengawa seduai iya uyu aja. Nya alai lebuh ke begiga da sida bebagi tubuh bisi nya ngupa, bisi nya nyumpit, bisi nya ngasu, bisi nya berikan meh. Au. Enda berasai peda kenu utai ke ulih sida penakap mayuh-mayuh. Tenyangka tulang aja ngintu utai enti tadi udah ditugong ke. Ok kira lima hari meh pengawa sida ka nyadi. Dia orang ke dasuh bepadah pan lalu bepadah ga ngagai rumah orang bukai. Empat hari puang kelima pengawa nya nyadi. Nya alai iya meh hari kelima tadi dia orang pan lalu datai nuntung ba rumah Kunchit Kemali. Oh rumah Begayeng nya. Kunchit Kemali ke nampak agi deh. Begayeng nya iya ke bendar nya sigi nama asal iya. Tang Kunchit Kemali tu ke lanchat agi disebut. Bisi bala nanya aku au nyau limpang mimit nama reti Kunchit Kemali pia ku sida iya baka ni ku gamal utai ke dikumbai Kunchit Kemali. Nama kebuah orang tu tadi bensumbar tauka bisi gelar Kunchit Kemali. Uhh. Nemu kita ni kita ke menu ninga ke cherita tu engka kita nemu dah. Au ila kita berenau ke tau au ngagai ke kita nyelekat dia. Au udah nya tadi peda kenu mensia mayuh kai mayuh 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 datai weh rumah Kunchit Kemali 43 pintu nitih ka da padah ka. Kanyan asai sepi aku lebuh sida ke nugal suba terubah aki selumbung datai penuh dedat laban mensia weh. Rami meh sida dia tan naka pengerami uti tundi ne ulih ading nalah kenang kitai ditu enggau silik. Nya alai. Baka ke tadi mega kitai enda ibuh rindang ngenang pengawa sida ke nikah melah pinang uhh Ranggau seduai Nasi nya tadi. Pengawa nya dikereja sida iya mujur nyu tiga hari pengawa nya baru nya tembu ku jerita mudah ke ti banda mudah rami ukai nyeka badu badu ku deh. Anyu nadai utai ngachau meh, nadai utai ngawa meh pengawa sida nya tadi. Nyadi orang ke datai pan sama bela puas ati magang ga bepakai ke utai laban utai ti nadai ke nadai maya nya dah. Utai nya datai ari kampung ari babas ari ai ari sungai magang ya. Dini bisi baka utai ke demba kitai diatu. Utai ke demba kitai diatu nya tau ngasuh kitai parai enti enda nama nya. Ti enda benyima bejimat makai ikan makai jelu pen tau munuh diatu ya. Nya alai bala sida nya tadi orang ke datai nya nya meh sama bela puas ati memegang ka pakai kutai birup tuak sereta chukup meh main uti enggau tundi sida enggau pangan diri. Nyau hari ti ketiga bala orang ari rumah bukai perlu sama bela mulai kediri ngagai rumah sida empu. Nya alai berengkah hari nya tadi dia Ranggau perlu ngentap kediri nih ba bilik entua iya Kunchit Kemali. Gaga rempu ne iya nyung bisi bilik nya pan ukai nya bilik orang sengapa nya. Pek suba nyampau bemimpi nadai meranggau tu nemu diri nyadi menantu Kunchit Kemali begayang nya tadi. Tang menya utai nya tau utai nyadi. Nya meh gaya tuah nasit kitai mensia idup di dunya tu. Aaa kira tiga hari udah ke nikah aaa belah pinang nya tadi dia deh empari lalu bisi mimpi betemu enggau apai iya Keling ari Panggau Libau. Aaa. Dom Pari. Nuan diatu udah bisi ipar baru tang ipar nuan nya iya baka duku kitai ah. Gamal iya amat manah tang penajam iya bedau temu ne. Nya alai sebedau di mulai kediri ngagai menua di empu kin nuan enda tau enda mai ipar nuan nya limpang enda lama ngambi ke ngansah lalu nyepuh duku nya. Nya alai tumu pagi pegila di enda tau enda mai iya nurun napat kelangkau umai kita ke alai iya bulih babi nya suba. Dia aya di Bungai Nuyang enti seduai. Iya mah deka mai seduai tu bejalai ngiga menua ke patut dituju ditapatka kita tiga. Dani ne dua mimpi diatu. Pia ku Keling tadi bejaku ngusak bau iya. Empari pan lalu tedani udah ke mimpi nya tadi dia empari lalu ngagai tinduk agi iya lalu nusi mimpi iya ngagai bini iya lemai. Nuan anang madah kitai sebilik pasal pemindah kenuai unggal ranggau. Semina aku ngasuh nuan aja nyimpan tu dalam ati nuan deh. Enda kenuai lama kira ka menua malam pia meh. Ti adi nasi berupai tusah ti peda nuan. Nuan mujuk iya nyelap ka ati iya enda ngasuh iya tusah ti laban kenuai enda lama bejalai. Pia ku Empari. Bejaku enda entu inggar iga enggau bini iya lemai. Lemai laban ke endang mereti lalu nemu pengawa ke bansa tu endang selalu dikereja laki iya. Dia deh lemai tu tadi kelia sigi enda irau ati enti laki iya madah kediri datai ke nyau beminggu enda pulai. Iya endang nemu kini ke pemindah laki iya nya. Nya alai pagi nya dia ditumu lemai seduai nasi tu berenah makai pagi. Oh pagi nya sereta udah badu makai dia empari lalu bejaku nelai ranggau lebuh seduai ke udah duduk deruai. Bah. Beradu tuah diatu. Seduai tu udah ke bendar nya laban teleba begulai ari suba da. Agi bunga unggal seduai tang ti nunda ke sigi bipar meh seduai laban bini seduai diri madi. Tang nya laban jaku udah selalu disebut nya alai nyu bunga unggal meh seduai tadi. Nya alai empari lalu madah ke ranggau. Aku ka mai dik ngabas utai ditemu da kitai din. Nya alai amat mimpi ku demalam. Pia ku empari. Ranggau nadai jaku endang ke pakai iya. Nama empari tu bejaku mai iya mindah iya sigi nadai nyakal nadai madah kediri enggai nadai anu anu. Nya alai seduai perlu beradu. Ari maya nya sigi bedau tawas endar. Nya alai mayuh sida serumah nya tadi endang bedau pansut keruai maya nya agi serepan pagi nya. Au lebuh ke beradu nya tadi dia Ranggau madah ke bini iya Nasi seduai iya Empari deka ngabas utai di temuda sida iya datas dia nih kalai iya bulih babi suba. Iga nya tumu narin Ranggau lapa ne nganti hari tawas seduai mindah ke mansang ke agi ne. Tu agi petang hari tu pia ku Nasi. Nasi tu bedau entu nemu utai bedau entu teleba uhh bekeni ke gaya pengidup orang Bujang Berani tu neh laban dia baru masuk kiya. Eh unggal ko mai tumu tumu menurun. Pia ku saut tudah Ranggau. Au udah utai kemas seduai apa lalu madah diri mupuk ngagai sida sebilik. Nyadi pejalai seduai iya sigi enda dipadah ke empari semina iya madah ke seduai iya tadi deka meda utai ngabas utai ditemuda din. Ke nya ku iya nya nyengala utai ke dipadah ke iya. Au dinya tadi bejalai meh seduai ngejang ke rumah sida nya agi ngelaban petang tang laban pari ke sigi berantu deh. Dia Rangau ke nitih ke iya pan sama ga baka iya mega. Bejalai enda betengau ngena api. Tang utai ne tadi nadai nyangkut kaki. Uhh nadai mansa kaki seduai iya taja utai ke da tengah da pansa kaki nya tadi indai iya sigi kitai nemu jalai kitai nya jalai umai deh. Kai nya baka kitai ke bejalai ba jalai semin nya nih. Ya. Au terubah ka nangi nangi tundah rangau ai da bai empari tu bejalai ngelaban malam enda ngena api. Tang lebuh iya nyu ngasai ke utai nya tadi nadai utai nyangkut nadai utai ngachau kaki iya. Lebuh ke bejalai nya tadi nya baru rangau lalu enda irau ati agi iya. Enda tentu bangat lama ika seduai iya ke bejalai nya tadi hari pun lalu ke rebak tawas. Seduai iya pun datai ba langkau umai sida iya kalai rangau bulih babi nya suba. Jalai iya meh seduai iya nuntung ba tengah laman udah nya deh peda anu tedatai orang siku. Gamal iya besai sereta tinggi chukup ngena ngepan pekayan anak Iban. Empari enda udah ngelala nya Bungai Nuing laban uhh iya. Udah di padah ka keling dalam mimpi ne tambah mega iya enggau sigi udah ngagai Panggau Libau suba enda uhh lebuh maya iya ke bulih pengaruh orang ke sandau hari din suba. Tang tudah rangau enda ngelala dini deh tuai kala kala betemu enggau Bungai Nuing weh dalam mimpi enda bedau meh. Iya nyau bebengap meda orang nya tadi. Apo amat temu seduai datai dom. Kumbai aku dudi ari aku seduai tadi. Ti pia manah meh nya. Pia ku Bungai Nuing. Deh enda ke nuai bangat tak tumu tadi daya umur masia meh. Udah bebela pagi tadi ku indai unggal pan lalu mupuk pia ku saut empari weh. Udah nya empari lalu nyandih ke tangga ngagai mua tanju sida tiga perlu niki ke langkau. Aaa lebuh sida tiga ke berandau dalam langkau nya baru Bungai Nuing lalu madah kediri ngagai randau. Aku ngasuh dom pari mai dikitu temu pagi tu igat. Laban deka mai seduai bejalai niki tapang sarang idang madu rinyuan. Deka mai seduai muar sarang manyi ka lenggi ba tapang undan. Pia ke bukai nuyang bejaku. Empari tu endang nemu utai ku iya. Tambah mega iya endang udah bisi mimpi dulu dah dipadah ka Keling. Nyadi tudah Rangau nyen tadi nama utai ketemu tudah tuai ne reti jaku Bunga Nuing nya tadi uhh iya nya tak semina lelengu aja tudah tuai tadi mending ka jaku Bunga Nuing nya tadi. Ninga orang tau mai niki tapang, kumbai amat niki tapang ga ku ati iya din. Empari bedau ka madah ke iya pengawa sida ke bendar. Laban iya enggai ke ranggau tu tadi tak tekenyit. Au laban iya ukai tak pengawa ati diri iya. Baka ni ku ti nyema ranggau tu nemu neh ati iya din. Aaa udah sida tiga ngetu lalu berandau enda lama ba langku umai tadi dia Bungai Nuing lalu mai sida iya mupuk. Bejalai meh sida iya ngejang ka temuda kunchit kemali nya lalu masuk dalam kampung. Nya meh sepi rangau sekumbang ke bejalai tadi nadai utai endang laju-laju nya sepi iya seketika ke. Pejam chelak mata tudah tuai weh nitih ari belakang. Enda berasai ga sepi iya lebuh ke nyingkang nya tadi taja pan utai nya menua enda kala ditujah enda kala ditengah au enda kala umur iya da bai orang bangat bejalai ngenegar nya sepi iya. Nyau asai ke setengah terebai nyau kai entu bejalai ga sepi ranggau tadi. Sungai nadai da semerai sigi da perijuk magang. Enda milih pemesai iya. Au. Kira baru muchu raras meh. Mata panas tadi ku jerita dia sida tiga iya lalu datai ba rapi temuda orang. Kira baru langgang setaun temuda nya. Bejalai baru ga sida tiga ngejang ke endur nya dia sida lalu ninga auh kukuk manuk. Bungai Nuing lalu mai sida iya ngetu. Uji kitai tiga ngetu ba rumah orang ditu dom. Seduai dulu lagi lalu aku nitih ari belakang. Datai seduai ba tengah laman dia seduai lalu nanya ka penyadi rumah orang. Enti orang nanya, "Ooh sapa kita nya?" Dia seduai madah kediri deka minta makai laban udah lama enda makai tesat dalam kampung. Pihak ku Bungai Nuing tu ngajar empari seduai Rangau nya tadi. Rangau sigi nama munyi ka buya takut gamal tudah tuai. Laban iya enda nemu orang ke empu menua nya dia Sigi ukai Iban tang menda sigi tak munsuh Iban. Meda Rangau enda memunyi sereta baka ke takut dia bungai nuyang alu jaku. Kati ga Rangau? Lapa mua ari ti nyau puchat neh. Nama takut deh pia? Ku Bungai Nuyang nanya iya. Nyadi empari enda memunyi lama Rangau ai enda nyaut. Nyau Kelama nya baru iya nyaut Bungai Nuing. Enda aku nyengala takut aya tang mati aku tu tak irau endar pia ku tudah tuai. Nama irau kediri mati da pia igan. Kitai anak lelaki enda tau ngibun pengirau ati enggau penakut baka ngedi tu. Mati tu enda ulih dikenakut ka kitai ga. Indah lebuh kitai makai kitai tau mati. Ti pia nuan dulu lagi ga. Pia ku nanya ke rumah penyadi rumah orang nya. Ku Bungai Nuyang ko eh. Nya meh tudah Rangau ninga jaku Bungai Nuyang nya tadi nyu ga getar-getar tudah tuai. Eii kitai tu pan au sapa-sapa pan ti terubah-rubah iya ba umur kitai da bai orang ku nya buya ngumbai diri berani weh. Uhh anang ngambu-ngambu diri berani kita enggai kita terdepan nam Bungai Nuyang. Tai iya nya meh sigi baka iya tu enda sigi orang penguji tu. Orang ke diau di menua Batang Panggau Libau din. Bah, aram mupuk kitai dom. Nama iga rangau nyu majak ga getar pa aku. Lagi enti kitai lama nganti ditu enggai kitai rari pia ke Bungai Nuing. Angkat deh iga rangau dulu ke kitai. Ku Bungai Nuing. Lebuh Rangau merening ngagai mua Bungai Nuing dia iya meda mata Bungai Nuing tu adu nyu mirah. Meda baka nya Rangau perlu berubah lubah angkat. Iya mah Rangau udah bediri dia Bungai Nuing lalu nempa burit iya enggau betis iya. Nya merangau ku jerita nyuka ke duduk di tempat Bungai Nuyang ba burit nya tadi. Apu kering ditu igat ne. Sigi orang ke takut. Mayuh orang kelalu pelanting nemu deh. Enti aku nya nempap burit dia baka aku ke nempap burit ditu. Ti sida enda pelanting. Isa sida iya teduduk. Tu nuan ti nadai nama-nama teduduk enda pelanting enda agi mengkang bediri ditu semina nuan te bisi ngkajat mimit tadi. Sigi aruh iya ga. Nya sigi baka iya nyigat kitai anak lelaki ngereja pengawa. Sigi nadai utai ke nyamai aku madah ke dek. Sigi pedis magang. Bah aram mupuk kitai. Enggai ke nyelaun agi tengah hari tu. Pia ke Bungai Nuyang bejaku. Udah burit iya ke ditempap Bungai Nuyang tadi nemu kita. Dia iya tak ngasai ke tubuh iya tak begeremai sepi iya. Ari kaki nyentuk punyung pala iya ngasai ke tubuh iya tak geremai neh. Sepi iya nyu asai ke besintal isi iya tadi. Empari mega enda munyi ngemata ke ulah aya iya Bungai Nuing ke ngereja tudah Ranggau nya tadi. Au enda lama udah nya tadi sida tiga pan lalu mupuk bejalai nuju munyi kukuk manuk ke didinga sida iya ari sida ke ngetu nya tadi. Ranggau meh bejalai ngenulu sida tiga ari asuh Bungai Nuing nya tadi lalu udah nya ditangkan ke Empari. Udah nya baru Bunga Nuing empu bejalai entudi ari belakang. Ya. Kitai dini dah. Enda nitih kitai semua kitai kana lelaki tu. Ya nya meh munyi iya pengujung iya ba tusun ti ke 92 tu. Nyadi 93 tau ne dinga kita nanggan ke tu tentu iya ngenang pasal pengawa sida tiga tu ke dibai Bungai Nuing tu. Nama kini pengawa nya udah nemu kita da pelaba ku. Au ngetu ditu dulu kitai au nganti kitai ke ninga ka ba tusun ti ke 93. Mupok dulu aku.